Gwiazda rolnik szuka żony urodziła. Pokazała zdjęcie maleństwa i zdradziła, kto dołączył do rodziny. Gwiazda programu Rolnik szuka żony urodziła. Pierwsze zdjęcie maleństwa trafiło do sieci. Znamy płeć i imię. Rolnik szuka żony to jeden z najpopularniejszych programów telewizji polskiej. Mamy za sobą 10. edycję show, która tylko potwierdziła, że widzowie kochają reality, w którym rolnicy poszukują drugiej połówki. Już za kilkanaście dni, w wielkanocną niedzielę, poznamy kolejnych szczęściarzy, którzy będą liczyli na miłość. Rolnik to program, w którym miłość znalazło sporo ludzi. Niektórzy nie zniknęli z mediów i nadal pozostają w kontakcie ze swoimi fanami. Wystarczy wspomnieć Anię i Grzegorza Bardowskich, Małgosię i Pawła Borysewiczów, czy Pawła Bodziannego i Martę Paszkin. Wszystkie te pary doczekały się potomstwa. Na swoje pierwsze dziecko czekają też Anna i Kuba z 10. edycji Rolnik szuka żony. Fani już czekają na pierwsze zdjęcia ich synka, bo wiadomo już, że będzie chłopiec. Tymczasem do sieci wpadły zdjęcia noworodka. Gwiazda Rolnik szuka żony urodziła. Sara Szewczyk wystąpiła w 4. edycji programu Rolnik szuka żony. Była kandydatką Karola. Niestety ich relacja nie przetrwała. Tuż przed finałem rozstali się. Kobieta nie znalazła miłości w programie, ale poza kamerami czekało na nią szczęście. Poznała Dawida, wzięli ślub, a w 2022 roku powitali na świecie syna Igora. Pochwalili się informacją na Instagramie, a rok później Sara ogłosiła, że znów jest w ciąży. Właśnie pochwaliła się narodzinami kolejnego potomka. Pod postem nie brakuje gratulacji.